Աւարտելով Ֆրեզնօ կատարած իր հովուապետական այցելութիւնը ուրբաթ 7 նոյեմբեր 2025-ին, Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետը իր պատուիրակութեան հետ միասին ուղղուեցաւ դէպի Սան Ֆրանսիսքօ։ Քաղաքի մուտքին Հայրապետը դիմաւորուեցաւ տեղւոյն հոգեւոր հովիւ, արժանապատիւ Տէր Արցախ քահանայ Պատոյեանի եւ եկեղեցւոյ պատասխանատուներուն կողմէ։ Ապա Նորին Սուրբ Օծութիւնը առաջնորդ Սրբազան Հօր, Գերաշնորհ Տէր Գեղամ արքեպիսկոպոս Խաչերեանի եւ իր պատուիրակութեան հետ ուղղուեցաւ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցի, ուր հաւատացեալներ ակնկառոյց կը սպասէին իրենց Հայրապետին գալուստը։ Եկեղեցւոյ զանգերուն ղօղանջին ներքեւ եւ «Հրաշափառ Աստուած» շարականի երգեցողութեամբ Վեհափառ Հայրապետը մուտք գործեց եկեղեցի, ուր տեղի ունեցաւ կանոնական աղօթք։ Ապա, խօսք առնելով առաջնորդ Սրբազան Հայրը, ըսաւ, թէ Արեւմտեան Հայոց Թեմ Վեհափառ Հայրապետին հովուապետական այցելութեան վերջին հանգրուանը կը կայանայ Սան Ֆրանսիսքոն։ Հակառակ այն իրողութեան, որ Նորին Սրբութիւնը բազմաթիւ այցելութիւններ կատարեց, ահաւասիկ նոյն կենսունակութեամբ կ'այցելէ Սան Ֆրանսիսքոյի մեր հայ գաղութին, ըլլալու համար իր ժողովուրդի զաւակներուն հետ։ Ներկայ ժողովուրդին ուղղելով իր պատգամը, Վեհափառ Հայրապետը իր անհուն ուրախութիւնը յայտնեց, որ չորրորդ անգամ ըլլալով կը գտնուի Սան Ֆրանսիսքոյի հայորդիներուն հետ։ Ան իր խօսքին մէջ յատկապէս ըսաւ. «Ժողովուրդին բազմամարդ ներկայութիւնը ոչ միայն ուրախութիւն կը պատճառէ ինծի, այլ նաեւ կը դառնայ հզօրութեան աղբիւր, որովհետեւ ժողովուրդն է մեր կեանքին առանցքն ու ծառայութեան նպատակը Քրիստոսի ներկայութեամբ շաղախուած»։ Հայրապետը խօսեցաւ եկեղեցւոյ շուրջ համախմբուելու կարեւորութեան մասին։ Ներկայ դպրոցական աշակերտներուն ուղղելով իր խօսքը, Նորին Սուրբ Օծութիւնը թելադրեց եկեղեցին, ազգն ու հայրենիքը սիրել եւ անոնց ոգեղէն ներկայութեամբ կազմաւորուիլ դպրոցի մէջ։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զհաւատացեալ ժողովուրդս քո։ Նորին Սրբութեան ոգեշունչ պատգամէն ետք եկեղեցւոյ մէջ տեղի ունեցաւ աւանդական աջահամբոյր։